for almost two decades. Bono ang sinimani 20 bosorni sai phano kwbang wngtwi wngtwi wng tongkha. Bo wngkha none other than age bo ani sir, tabuk bo ani sir, ulo bo ani sir wngnai. Chini Honorable Deputy CEM Sir Animesh Debbarma. Bo o jaga sokphaimani bagwi chini TA ni through twi ang request khaina muchung jotono no, because my heart can't stop to request you. Bono kisa yak khorokgwi chwng haino hai. Tamni bagwi tini ani bagwi bini bagwi aswk honor tong, hwnmani wngkha, there is a history behind. Ang je somoyo TSF ni secretary Shillong Union tongphuru, we have been looking for the right leader, the most dynamic leader. Hwnwi nukphuru, that was the first time, sir, if I'm not mistaken, in 2004, bo Tripura ni CPM sorkar form khai tongphuru, he was one fearless. Shillong o thangwi jono in the most crucial time, bo jono thangwi enlighten khai roho. And that was the first time bo ang chwng bubagra khainai a jaga program khainai Shillong o chini TSF ni life ever since tai kaisa ulta dige kaham dige slai rikha hai se. Oro sokphaikha chini senior politician tai honorable MDC, chini o jaga o YTF rok joto mostly bono dadu dadu no hwno, ang khe bono kaka hwno. Tamni hwnmale bini bwsarok se Shillong o ani se okra mang, Dagilen song, Dagili song, jotono. Bono bahaino chwng yaphang khorokthai. It is needless to say, o jaga o TEF ni je central committees ni represent khainai rok, tei district ni, tei o jaga ni rok, borokno bo haino ang ani kha kaham yapharo. Tai sara Tripura ni bai political district ni ba Assam bari block ni o jaga TWF, YTF, tei Tipra Motha ni adong song je o jaga sokphainai, jotono no ang kha bai khuk bai no hambai yapharo, kok kaisa thainwi swrwngnani swkang. Well, omo wngkha chini opportunity. Tini chini bubagra tai deputy CEM tai juda juda political leaders rok tamni bagwi fail khaikha ba feel khaikha je employee wings no recognize khainani, amni bo history tongo. Because je society o employee hinwi chongjaknai rok no somaj ni borok rok jono somewhat different angle twi kaham dige no jono mokol bai gwdalwi nugo. But I must tell you, my friend, chwng je society o je bui jono asamani hai, jono honor rima hai, do we live up to that expectation? That's very important. Tamni hwnwi manba, o jaga o employee tongo, phwrwngnai bodol, teachers, o jaga o tongo officer level, accounts level, bibhinno level ni categories tongo. But chwng 100% ni bisingo 100% chwng example bai da lead khai, that's a big question in society. Karon jono nugwi se buino swrwngnai, chwrairok jono nugwi se buino swrwngnai. Haini bagwino chwng chini tongmung chamung, chini society no je lead khainani, amono je four pillars of Tipra Motha hwnwi jono omo form khaijakha. Omo chwng haino blindly tongthoknani kok ya, but it is a responsibility. Omo chwngno kaisa daityo rimani se, omo tongthokjaknani kok ya, post ni bagwi thangnani kok ya, but for one last fight o chwng bo haino society no contribute khainani hwnwi chwng amno swmai tangwi no chwng ma ongkharlainai. Nevertheless, employee wngthung, Motha wngthung, TWF wngthung, chini kaisa habit, amo stereotypical hai khe chini o jaga o, amo tal porjonto chwng kwchwng khai chwng a tongmungno thwi maya kho. Amo wngkha personal differences, amo wngkha personal egos, amo wngkha kaisa no kaisa hamjak laimani. Je society kaisa no kaisa equally hamjagwi maya, je society kaisa no kaisa equally respect ri maya, a society walaiwi mano, khaklai hai khe o je balti ni ongkhanai jaga o kaisa ni kaisa yakung swbai si chwng kwlwk lainai. A mentality ni chwng overcome ma khainai. O jaga o ang nugo, o jaga o kotor hwnwi nai, khoroksa GS ya, khoroknwi GS rijak. Taibo central committee ni buini elaka ni se rijak. But I tell you my friends, o jaga o je responsibility rijak, joto de o jaga phai. If not, why? Omo hai rokno chwng identify ma khainai, strong action should be taken. Omo kaisa je dophani bagwi samung khainani o like ni najakya. Taibo bibhinno juda juda jaga o tongo. Chini TF ni formation khaina thang thano, a jaga o local committee ni coordination bai kisa kisa juda juda differences phai tongo. Phainai no, but disturb khainai, demotivate khaimani am hai rok bo sok phai. Amo chwng kha thwinani kok ya, chini o jaga o most intellectual, most strong leader, tei senior leader bo tongo o jaga o, Sir Animesh bai Sir Ananto, boni bwskango ang sao, we must identify anti-social element. Bo Mothani bumungwi phano nai tongkha hwnkhe, TF ni bumungwi phano nai tongkha hwnkhe, TWF ni bumungwi phano nai tongkha hwnkhe, those people should be trained and counseled. Ang bono punish khainani kokno saya. But bono bo chini brothers and sisters, bono bo chwng haino sothik lamao himnani bagwi chwng borokno request ma khainai, tei motivate ma khainai, thansani lamao himnani bagwi. Tamni hwnwi ba, joto jagao tasino chini Central Committee ni Vice President sai khna rikha, chwng jotono thansani lama, unnoti, difference hwnwi no Tipra Mothano leaders kaham kaham hwnwi tongmani no nugwi no buibo phai paio. But leaders rok simi society o change khai tubui maya. Omo wngkha all angle ba multi-dimensional levels of society ni borokrokno omno contribute ma khainai. Tabuk, by the grace of God, chini Deputy CM songni asirwad bai, Bubagrani asirwad bai, kaka songni asirwad bai, borok recommend khaimani bai, Bubagrani loge o hamya phano 10 din moto European country, amo one of the most developed country and powerful countries ba nation for ages, a jaga o pon bochoro younger generation rok phwrwngni hwnwi no, nukthung hwnwi no nijini buphayung bai, buphayung hai kheno achaimani hai hwnwi no borok ani mung recommend khai khna hwnwi ang kha kao. Aboni bagwi ang nono sana muchungo. Borok hwnkha khe borok bo chwng haino skin color o kisa phero, chini skin color o hai borokni phero. Phiya ba mokol bo borokni kwnwi no, yakung bo kwnwi no, yak bo kwnwi no. But a jaga o difference tamo? Difference tamo hwnkha khe borokni uansukmani birna muchungkha hwnkha khe borok bini hai se. Buphang saka o khasiwi nai waying hai khe cholwi mai chana muchungkha hwnkhe amo hai kheno chao hai se. Restaurant dalan kaham kaham tangwi nai borok abono paiwi hai se. Tamo tamo khai dalan tangwi nai crane bai se omo hai khe o koinai restaurant khasijak bo khai se aro mai chalai tongwi omo hai rok bo tong borok ni. Because je uansugwi muchungmani borok abono khai hai se because they are fearless. Tamno kirinani ba achai bai thwinai waisa, thangnai bo waisa hai se. Chwng kaham khe o borok ani bagwi tamo hwno, ang kok nangmani saka hwnkhe tamo hwno hinwi chini uansugwi bui hwno hwn hwnya, amo kirinani, lachinani hinwi se chwng sarakya. But we must learn. Chini Deputy CM sir wngkha hwnkhe amo hai chwng example khe nugo Tripura hao, bo kok kwbwino sanani, bo kok tamo chaya chaya sanani, bo amno buku buku narwkha. Because je bo feel khaimani what is good is good, je dudh ka dudh, pani ka pani, hwnmani chwng amo haino chini society no chwng amo ma salainai hai se. Karon kaham hamya saka hwnkhe se chwng self correction wngo, self motivate wngo. Phiya ba ang o omo saka hwnkhe bolo ani jaiti, bolo ani gusti, no. O jaga o bo ang nukha Tripura haste o program o kaham khe sobse program o kok banglaimani hwnkha hwnkhe dais o sabono achuk rinani, sabono achuk riya wngnani ang nukno. Ang kok saka hwnkha khe ani tai khoroksa o colleague bo kok samani hinwi chwng ma khainai. Tabuk khoroksa leader kok saka hwnkha khe tai khoroksa leader kok sama se hinwi chwng ma khainai. That is what we call spirit of brotherhood and unity. Amo se truly thansa hai se. Tabuk chwng joto hwnwi thansa o phaidi. Tamoni bagwi thansa o phainai? O chini o motha o phaidi. Why? Chwng, we should be able to give hope. Buino chwng asa ma rinai. O asa, tini ni asa ya. But Chini future ni bagwi chwng road map ma swnamnai, chwng blueprint ma swnamnai. Because je chini koyek maso tini chwng o je decision namani, omo se chini bwskangni lama no clear. Train bai bo chwng thangnai, na flight bai bo thangnai, na chwng bus kai bo thangnai, na chwng a jaga o gari hamya bai thangnai lama de kwchai tongnai hai se. Chwng amoni bagwino planning is the most important chwng chini society no chwng develop khainani hwnkha hwnkhe. Eko o planning khaimani bisingo bo haino chini area o hwnkha hwnkhe ang dukhu nangmani bagwi se borok khai tongthung, ang thangwi a jaga o dukhu tai bwswk nangnai, amo just a feeling. Amo chwng phungo dukhu nangmani, mai chakha ham, thwi chakha na ham hwnwi chwng kaisa bai kaisa hamjaklai kha hwnkhe amo mungsa ya hai se. Haini bagwino ang omo sana muchungo, tai bisi kok narwkna muchungya. Chwng problems tongnaino o jagao chwng chini part hwnkha hwnkhe alka organization se difference khainai with tolerance, with dignity, with brotherhood, unity, tai non-violence tei kaisa no kaisa sitra hwnyawi chwng samung tanglai mankha hwnkhe belai chanai. Tamni bagwi ang o kok ma sa, omo bo reasons tongo. Omo hai reasons, sometimes block level ni je TF ni khaina muchunai rok bo haino call khaio. A call kintu khwna samung khainani, omo hai khe chwng khainani, workshop khainani, ba social work khainani, omo hai ya. Mostly bo hai phai, sir, norok je chongwi rimani, amo thik wngkha hwno, tamo hwnwi, aro baksa baksa chajakya. Omo hai wngkha, see, my dear brothers and sisters, o jaga o je employee phainai rok, o jaga khoroksa khoroksa joto chini dophano sacrifice khaiwi, contribute khainai, somajno sacrifice khaijaknai hai se. TF o phaiya sani bo khaijak, age bo haino khaijak, bwskang bo haino khai thango. Bo KBT wngthung, school teacher wngthung, primary level ni simi phwrwngwino society o doctors, engineers, tai officers produce khaijak hai se. Chwng omo khai bo thangnai, hwnkhe omono chwng chini thani ang o jaga o sai kok sai mama hai, tai khoroksa bo kok sai mano hwnwi chwng amo kaisa no kaisa chwng poito mana rwlaina hai se. Because everyone is equally eligible and o jaga o kebo buini kwrwi hai se. Joto no kaisa, phiya o no kaisa hwnwi chwng realize khainani se, kaisa no kaisa, wngswk khe nasle lai. But o nasle mung bo temporary. Chwng party alada khaikhe nasle laio, phungo nasle laio, sari hamjak lai phio, omo hai bai wngya. O jaga no difference je developed country bai chini developing country. Chwng borok ni sono karan kai, o bai dopha se, post o se bai oi, wngse propaganda khai sitra kok khai laio, bebak jaga se competition. Tribal media o bahai competition, kaisa media bai tai kaisa media. Party post se lai thana bahai competition. Chakri khaina bo competition. Tabuk competition ni jug ya, brothers and sisters. Coordination, thansa, unity, tai chwng o lama o samung khainani jug hai se. So, I must tell you and end my speech by saying that chini bwskangni lama blueprint, chwng thansa khe employee society no chwng kwrak khai twlangnai chwng loge rikha hwnkhe se chini TWF bo chwng kwrak khai manai, youth rok bo kwrak khai manai, tai Tipra Motha no bo haino kwrak khai manai. Tai kaisa kok last hwnkha hwnkhe chini omo wngkha bwrwi se difference. Bahai khe difference mani hwnkha hwnkhe o employee wings hwnkha hwnkhe directly Tipra Mothani support khainani bagwi chwng employee wing hinwi khaijak. Omono kirinani kok ya, norok kirikha hwnkha hwnkhe aste aste sai manai, o jaga chwng open field o je thansani choba o himna hwnwino chwng ongkhar laijak. Omono sawino ang norokno declare khai risinai je block committee ni je chongjak rok o jaga o ang kha khaio. Khna khe o jaga bo haino differences president post no twi nai kisa masa kok banglai kha hwnwi nai. Jodi se amo norok ni thani solve wngkha hwnkhe declare khai rinai. Jodi solve wngya wngkha hwnkhe with the permission of chini Deputy CM, Maharaja, tai chini party ni president oro twi bo chwng amo solve khai mano, because we don't want tini omo khaimani pore president meeting khai kha hwnkha hwnkhe tai khoroksa je problem khaimani ako hai omo chwng openly dialogue kok salai kha hwnkhe si sai manai. World war judo bai paiya, bom khiklai paiya, destruction jinis ko, world war, joto countries ni intellectual over cup of tea, cha nwnglaiwi, meeting khailai si world war no solve khaiwi, tini chwng oro peace and prosperity ni lamao himwi tongmani hai si. Hwnkhe ang bo sao norokno, kaisa kaisa yak tisalaiwi, Facebook o sitra salaiwi, nijera nije nasle laiwi, chwng society no develop khai maya. Bui mwnwi no dure thang, nwng bai ang no kwlwgwi tongnai hai se. Hwnkhe pari, chini o jagao je bumung rimani, jotono approve hwnwi ang kha khaio.